soğuk algınlığı ilaçları bugünlerde çok kullanılıyor. Fakat bu ilaçların faydalı olduğuna, işe yaradığına dair elde kuvvetli deliller olmadığı gibi bunların bilhassa da küçük çocuklarda ölüme kadar gidebilen ciddi riskleri olduğunu unutmayın. Zaten Amerika'da FDA kurumu 2 yaşından küçük çocuklara bu tür ilaçların verilmesini yasaklamıştı ve ilaç şirketleri daha da ileri giderek bunların 4 yaşın altında kullanılmamasını istemişti. Bu araştırmaya göre 8 senelik bir dönemde ortaya çıkan 40 çocuk ölümünün doğrudan doğruya soğuk algınlığı ve öksürük ilaçlarına bağlı olduğu tespit edildi. Öksürük bir hastalık değildir, bir belirtidir ve esas olan da sebebe yönelik olan tedavidir.